Olabilir. Ya da biri çiş yapmış. Yok canım sen de. Ha? Sızmıştır suya. Buradan yapıyoruz. Şelale. Çok güzel ya. Hazine avı gibi aynı. Hazine avı yapıyoruz gibi. Sigarayı üstüne şey koymuşlar. Sigara içiyor olsaydık birer sigara içerdik burada değil mi? Birer paket mi yoksa? Aman kurtulduğumuza şükür diyorum. Onun yerine bir paket sigarayı istediğimi yiyorum. Ve lezzetini alıyorum değil mi aşkım? Aynen öyle. Buraya niye restoran yapmıyorlar ki? Bence yapmaları lazım. Evet. Şurada dur. Şurada dursana. Fayda mı var? Gidiyor. Önden bir şeydi. Burası bizim odamız. Bizim odamız. Evet, burası bu oda bizim. Ben bu odayı beğendim. Şuraya yapmak gerekiyor. Oo, bir de burada yağmur yağacak şimdi. Bak, nasıl atıyor. Tamam yukarıdan akan sular işte. Dokunsana. Dokunsana, çok tatlılar ya. Bak bak. Bak ibikleri var adam. Küçük küçük ibikleri var bak. O tarafa gitmeyelim artık. Niye? Islanmak istemiyorum. Ayağımızda botlarımız var. Zaten Mağaranın içindeyiz. evet. Doğal. Kutu çok tatlıdır ha. Bak tadına. Önümüzü yıkasak ya adam. Yüzümüzü etkilerim belki güzel. Önümüzü yıkasak. Oo, benim yüzüm yıkadım. Bizim odamız burası. Bana bak. Çık çık. Şurası salon yaparız.
Evet, büyük salon. Evet. Konukları ağırlama salonu. Sigara içmek yasaktır yazmışlar. İçeriye sigara şeyleri koymuşlar. Tamam.